Mayta' di' manjari hilabay ha sawm carpet in kuryente? Assalamu alaykum. Yari in participate in 1 minute. Di' manjari hilabay in kuryente ha sawm sin carpet. Pasalan, manjari ini mahinang sabab maawn in sunug. Ikaisa, nagigipit iban magkangi' in kuryente bang siya kalukuban iban kabuggatan sin manga kapanyapan. Bang siya magkangi' in pais, mahinang siya sabab magka-short circuit. Hikaruwa, asal hikari asal sin kuryente bang siya dimarangan atawa naka-on, magpasu' siya. Bang siya kiyararaganan sin carpet, manjari siya magpasu', pag'ubus mag-overheat siya, ampa siya maglaga. Ini katu, di' ta mapansin iban kakitaan magtuytuy bang awn kangi' sin wiring. Pasalan, kiyatatabunan ini siya sin carpet. So bang siya mag-asu iban maglaga, di' ta yan siya magtuytuy kakitaan. Awn waktu, bang mu sadran kiyagigikan, mahinang siya sabab amin makabungku' kita. Hangkan na, ha supaya ligtas in katan ha lawm pamaybay ta, mumusun ta marayaw in kuryente. Ayaw hisangat madtu mari. Iban ayaw hilabay ha lawm sin carpet. So yan in participate in 1 minute.